Siningang song kang jarpoy International Space Station ISS along pining aningkan kijut malom Indian astronaut aphanta America pen toidun popusi India aphan US Ambassador Eric Garcetti pen pangdakpon. NASA lapente Indian Space Research Organization atheke ISRO ahampang cherapet pen Pirthea pumaphan ang song pen kelang chari asai ke claim atheke Earth Observing Mission NISAR project aputhak ke pangdakpon ahutsi bangso alam thelangarni Garcetti pen pangdakpon. Sai ke patang bom hala NISAR project sitame pining aningkan kijut malomsi pangipon po. Pining aningkan Indian astronaut aphan International Space Station along toidun po pusi Garcetti ningje. Chuning surihini ra inkoira ke thomaningkan Prime Minister Narendra Modi abang US adet nang humrisi pining aningkan bangso sai kapachunji aphan nilitum chechak ponlo. Nilitum akemanga puthak nilitum kapachunji aphan sai klembom lo puta alang lipen ningje pon. United States adet along jungjung det kachari ajakko kachelong mate hemprek kelong ingdeng parohini replike braner kep ke chok arni katalona hutsi Garcetti pen bangso alam the pangdak ponlo. Anparta pirthe awarmon kachelar hai hui kelang kapang the kaphan cherapet pen ki klempon NISAR project akenang sot alam aputhak sitami Garcetti asangho pen pinpur ponlo. International Desk Report, Karbiang Long Live.